Salom. Salom. Horas ma banta ganupan. Selamat hari Minggu banta ganupan. Selamat mandihuti kebaktian ma hubanta haganupan bani ibadah siang Minggu sadari on. Sonai homa nasiam hasoman nami na mangikuti kebaktian nahan rumah, atap pe na idia pe nasiam sonari maringanan, sai riap ma hita mandihuti kebaktian bahasa Simalungun bani panorang on. Sihol ma pungkahonta kebaktianta panorang on hubani hasoman nami, hubani hita haganupan na mamboan handphone, ase dear tene, ase i-silent hita atap pe inonaktifkon. Anggo memang harus aktif, tapi mangindo hanami ase i-silent hita. Janah parsiapkon hita ma uhurta, puji hita ma Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 417, ayat 1, 2 pakon 3, janah ayat paduahon holi ase riap ma hita jongjong marhata giring-giring. Ayat 2, ase riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Jahowa do gogohku pakon gantarhu. Hubani do mangarap uhurhu, gabe iurupi do ahu. Halani ai marolop-olop do uhurhu, anjaha hupuji ma Ia marhitei dodingku. Jahowa do pargogoh bani bangsani, anjaha batar-batar hatuahon do Ia bani na mininakanni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata paridop ni uhur, domma iberehon Ham Anakmu na sasada in gantih nami manaron na marsik. Ronsi matei tarsilang laho paluahkon hanami. Rajai Ham ma uhur nami, ase ibotoh hanami mangkargahon sitarononmu in, janah margogoh anjaha marsabar ni uhur hanami mandompakkon sitaronon pakon parlajouan bani goluh nami. Halani Ham do batar-batar nami. Parmaloi Ham ma hanami, laho pasangapkon goranmu, marhitei Anakmu Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 109, ayat 1, 2 pakon 3, Batu gingging Ham tongon. Tangihon hita ma gantih ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in. Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon hata ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon hatamu ai. Amen. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 443, ayat 1. Tolong Ham ma, o Tuhan. Ulangi hita hannatas, tolong Ham ma, o Tuhan. Tolong Ham ma, o Tuhan, haganup kuria-Mu, na dob loja manaksihon goran-Mu. Pargogoi Ham homa haganup jabolon-Mu, manaburhon boni harajaon-Mu. Roh Ham Tuhan, bantu ma Ham. Ai borat tumang do siporsanon nami on, laho pajonangkon horja on. Pitah kuasa-Mu do hatondalan na sintong, ase boi marsaksi hanami on. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami na i nagori atas, paridop ni uhur mangidah hanami. Na roh do hanami jolma pardosa on hu lobei-Mu. mansopotkon dosanami na buei in. Hotop do hiranan hasoman, na mangarapkon pambahenan na madear humbannami. Gati homa do hanami lang parduli hubani hasoman, janah gati hanami hurang sirsir manjalo pardearan humbani hasoman. Habasaron, halayakon pakon lumbang ni uhur, gati lang jumpah bannami. Hurang sirsir mangarusi pingkiran ni hasoman, parsahap pakon pambahenannami, gati parroh ringis ni hasoman. Gati lang na madear ibahen hanami, balos ni na lang madear na binahen ni hasoman dompak hanami. Hurang do hanami manonggohon hasomannami. Hurang ringgas do hanami mangapohi halak na ibagas pusok ni uhur, patoguhkon halak na ibagas hagalekon pakon pandolean. Sonai age padannami dompak Ham, gati do lang isuhuni hanami. Halani ai ma ase roh hanami mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu, sasap Ham ma dosanami in. Pargogohi janah ajari Ham ma hanami mandalankon hataMu ibagas goluhnami. Ipangindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus, Tuhan janah Sipaluah hanami. Amen. Tangar anjaha haporsayai hita ma hata ni Naibata, bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita. Anjaha ipaborsih daroh ni Jesus, AnakNi in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Be pardalananta mungkin bahat do paruntolon ibanta mandalani hagoluhon. Tapi anggo marhasoman Jesus do hita, Jesus do lambungta i pardalanan in, jadi jagar do hita haganup mandalankon ai. Janah puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 442, ayat 1 pakon 2, Bai pardalanan ni goluhku. Tangar hita ma hata ni Naibata, na tarsurat bani 2 Korint bindu 3 ayat 12 das hubani bindu 4 ayat 2. Halani adong bannami pangarapan na sonai, pag tumang do hanami. Seng songon si Musa, na mambahen panrungkub bani bohini, ase ulang tarkawahkon halak Israel ujung ni na laho salpu ai. Tapi gabe hengkeng do uhur ni sidea. Ai ronsi sadari on, anggo ibasa sidea padan na basa ia, tong do rungkub ai, lanjar seng ibuha ope, halani marhitei Kristus do hansa tarpadaoh ai. Tongon, ronsi sadari on, tibal do panrungkub ai i atas uhur ni sidea, anggo ibasa surat ni si Musa. Tapi sadihari mulak uhur ni sidea bani Tuhan in, ibuat ma panrungkub ai. Ia Tuhan in Tonduy do in. Anjaha ija Tonduy ni Tuhan in, ijai do haluahon. Tapi hita haganup marbohi na so marpanrungkub, mangidah hasangapon ni Tuhan in songon ibagas sormin, gabe salih songon rupani, humbani hasangapon hu hasangapon, halani Tuhan Tonduy in. Iambukkon hanami do na ponop-ponop, sihailahononkon, seng marakal-akal hanami, anjaha seng ipalsuhon hanami hata ni Naibata. Tapi marhitei na mambaritahon hasintongan in talar-talar, gabe ipataridahkon hanami do dirinami bani haganup uhur panimbangion ni jolma i lobei ni Naibata. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Mandoding hita. Puji hita use Tuhanta, marhitei doding Haleluya nomor 102, ayat 1 pakon 2, Ham Tongtong Ihutkononku. Hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria, sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Pilatus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei, bani ari patoluhon. Naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in. Hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dousa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria, mandoding hita. Sonari das ma panorangna hita hubani acara khusus, ai ma pelantikan PMJ GKPS Depok periode 2025-2030. Kuria hinaholongan ni Tuhan, sonari sihol do iadongkon hita pelantikan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2025-2030. Ase nontang ma nasiam sanggah mandoding ongko lese roh hu lobei, janah nasiam haganupan majelis ase jongjong bani ianan ni bei, sonai age nasiam inang jongjong i tempat. Mandoding hita. Mandoding hita humbani buku Haleluya nomor 326, 326, dodingkon hita ayat 1 pakon 3, Tentera ni Jesus, maju ma torus. Tentera ni Jesus, maju ma torus, porsan ma silangni, ase monang ham. Ia puang lima, sai ihutkon ma, masuk ham marporang lawan musuhmi. Tentera ni Jesus, maju ma torus, sai ajapkon Jesus, ase monang ham. Ai sada do hita, angkula ni in. Ia do uhurta, sibalosan in. Sada haholongan, na porsaya in. Ronsi pangarapan, hasadaon in. Tentera ni Jesus, maju ma torus, sai ajapkon Jesus, ase monang ham. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata panondang ampa simada hasintongan in. Ham do na manotapkon juak-juakmu marhorja bani bagei ni horja pangidangion i kuriamu. Togu-togu janah bobai Ham ma hasomannami on, na jongjong nuan i lobeimu pakon kuriamu, na dob tarpilih gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Bere Ham ma hauhuron na humbani Tonduimu na pansing hubani sidea, laho mangkobaskon horjamu i tongah-tongah ni GKPS. Balosi Ham ma tonggonami on, ibagas Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Nasiam hasoman sahaporsayaon. Iparsinta Naibata do ase torsa pargoluhon ni kuriani, bani na mandalankon pandiloon ampa suruhanni. Domu hujai, ipabangkit do parhorjani laho mangkorjahon pakon patorsahon kuria in. Iondoskon kuria in do homa sidea bani Naibata, marhasoman tonggo ase ipargogohi sidea mandalankon ganup horja pangidangion, bahen hasangapon ampa hamuliaon ni goranni. Ididah nasiam do sonari hasomanta on jongjong nuan ijon, na dob ipilih rapat majelis jemaat i kuria on, gabe pimpinan majelis jemaat. Ondoskonon ma horja ai hubani sidea sadari on. Janah isura uhur marhitei pangkasomanion ni Tuhan, boi lambin taridah, janah lambin tubuh ma hasadaon, hasaksian pakon pangidangion ni kuria on, bahen hatotorsa ni kuria ni Tuhan. Nasiam, na dob tarpilih gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Bani pelaksanaan ni horja gabe pimpinan majelis jemaat, ai ma laho mangatur ampa mandalankon haputusan ni sidang jemaat. Martanggung jawab hubani jemaat do nasiam marhitei sidang jemaat, janah padaskon laporan hubani pengurus resort. Ambah ni ai, dihut do homa horjahonon nasiam ganup penugasan na roh humbani lingkup kepengurusan GKPS, ai ma lingkup resort pakon lingkup sinode. Laho patorsahon haganupan horja, dihut do homa haganup anggota majelis jemaat i kuria on, gabe hasoman sahorja nasiam. Halani ai sauhur janah sasora ma nasiam mandalankon horja in, bahen hasangapon ni Tuhanta Jesus Kristus. Siusahahonon nasiam do dalan panogu-noguon bani ganup pagori ni kuria i jemaat on, ase lambin matoras sidea ibagas idop ni uhur pakon panandaion bani Tuhan Jesus Kristus. Hinorhon ni ai, boi lambin talar goluh hakristenon i tongah-tongah ni pargoluhon ni sidea siganup ari, na gabe hasaksian na manggoluh i tanoh on. Halani ai, gabe sitiruan ma nasiam bani haporsayaon, holong ni atei, parlahou, age bani parsahap pakon pangarapan pe. Sai hasomani idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma nasiam, mandalankon haganupan horja na iondoskon hubani nasiam sadari on. Amen. Mandoding hita. Mandoding hita use humbani buku Haleluya 453, 453, dodinghon hita ayat 1 pakon ayat 2, Pitah Ham Tuhan hatundalan na togu. Ase tangar hita ma surat keputusan ni pimpinan Majelis Jemaat GKPS masa pelayanan 2025-2030 on. Surat keputusan nomor Skep garis miring 10 angka Romawi garis miring 15 garis miring angka Romawi 7 garis miring 2025 tentang pengangkatan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Resort Depok. Pengurus GKPS Resort Depok menimbang, satu, bahwa masa bakti pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok periode 2020-2025 telah berakhir. Dua, bahwa dipandang perlu menetapkan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok yang baru untuk masa bakti periode 2025-2030. Mengingat, satu, Tata Gereja dan Peraturan Rumah Tangga GKPS tentang pimpinan Majelis Jemaat di GKPS. Dua, petunjuk pelaksanaan periodisasi di GKPS tahun 2025. Memperhatikan hasil pemilihan pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok masa bakti 2025-2030 oleh Majelis Jemaat GKPS Depok pada tanggal Minggu 23 Februari 2025 di GKPS Depok. Memutuskan, menetapkan, pertama, Mengangkat pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok masa bakti 2025-2030 sebagai berikut. Satu, mengangkat Ketua Pengantar Jemaat Sintua Indra Sahri Saragih. Mengangkat Wakil Ketua Sintua Victor Tudu Purba. Mengangkat Sekretaris Jemaat Sintua Charlie Ferry Sipayung. Mengangkat Bendahara Jemaat Sintua Ian Antoni Irwan Munte. Kedua, keputusan ini berlaku sejak tanggal ditetapkan. Ditetapkan di Depok pada Minggu 2 Maret 2025, pengurus GKPS Resort Depok, Pendeta Juniaman Tawar Saragih, M.Si., ditandatangani Ketua, Sintua John Dharma Saragih, Sekretaris, ditandatangani. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sadari on Minggu 2 Maret 2025, nalantik ma nasiam gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok on, masa pelayanan 2025-2030. Tuhan Naibata ma na mangkasomani ampa mampargogohi nasiam mangkorjahon horja in, bahen hasangapon ni goran-Ni. Amin. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami ibagas goran ni Jesus Kristus, Raja ni kuria in. Tarima kasih ma isombahkon hanami hu Bamu halani idop ni uhur-Mu na tongtong marmudu-mudu kuria-Mu, marhitei horja ni juak-juak-Mu. Ididah Ham do sidea on na jongjong nuan ijon, na dob ipabangkit kuria-Mu gabe pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Anjaha domma sirsir manjalo horja pakon tanggung jawabni bei. Halani ai tambahi Ham ma bani sidea sibere-bere ni Tonduy-Mu Napansing, ase lambin maruhur janah lambin margogoh sidea mandalankon horja na dob ondos bani sidea. Sihol ma marhitei horja ni sidea, boi lambin talar idop ni uhur, holong pakon pasu-pasu-Mu bani ganup jolma. Patubuh Ham ma bani sidea uhur na sirsir marpambahenan na madear dompak Ham, dompak kuria-Mu pakon dompak hasoman jolma, ase lambin marsangap janah marmulia goran-Mu i tanoh on. Jalo Ham ma tonggonami on, ibagas goran ni Anak-Mu Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ase dompakkon nasiam ma kurianta. Nasiam sahaporsayaon ni kuria on, on ma sidea pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, masa pelayanan 2025-2030. Urupi janah dukung hita ma sidea mandalankon horja pangidangionni marhitei tonggo ampa pambahenan. Pitah marhitei idop ni uhur ni Tuhan pakon dukungan ni kuria in do sidea boi mandalankon horjani ibagas na torsa. Sai marsangap ma Tuhan marhitei horja pangidangion ni sidea. Amen. Dompakkon nasiam ma hujon, ase nasiam majelis pakon inang hinaholongan ni uhurnami boi ma hundul. Ya, hubanta haganupan kuria ni Tuhan, domma hubani na iaturhon bani age bani juklak GKPS, bani sadari on sihol do ibaen hita homa serah terima humbani sidea on, humbani pengurus na salpu, ase nondoskon ma hubani sekretaris jemaat, sekretaris resortta mambobahon acara serah terima, termasuk penandatanganan naskah serah terima. Ya, ase menghadap hu jemaat ma nasiam tene, ase buat tapi baen meja. Ibasahon hanami na songon berita acara serah terima pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, Resort Depok. Sehubungan dengan berakhirnya periode pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok periode 2020-2025 dan telah terpilihnya pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok periode 2025-2030, maka pada Minggu tanggal 2 Maret 2025 dilakukan serah terima tugas pelayanan dan dengan lampiran sebagai berikut. Satu, saldo keuangan per 1 Maret 2025 sebesar 16.775.539 rupiah dengan rincian terlampir. A. Saldo rekening BNI atas nama Koima S. Purba sebesar 7.344.330 rupiah. B. Saldo rekening BCA atas nama Koima S. Purba sebesar 18.697.209 rupiah. C. Tagihan kepada 12 majelis, jubah pelayanan sebesar 10.800.000 rupiah. D. Kewajiban ke sinode periode Februari 2025 sebesar 21.066.000 rupiah. Dua, dokumen-dokumen gereja dengan rincian. Satu, SHM nomor 02163 atas nama GKPS periode Depok seluas 1064, satu buah asli. Dua, SHM nomor 2164 atas nama GKPS seluas 177 meter persegi, satu buah asli. Tiga, IMB dengan nomor 645.8/201/IMB/DPMTSP/2017 atas nama Poltak H. Saragih, satu buah asli. Lima, akta hibah nomor 489/2015, satu buah asli. Enam, akta hibah nomor 490/2015, satu buah asli. Tujuh, akta jual beli nomor 593.2/778/ angka Romawi 7 tahun 1994, satu buah asli. Delapan, surat pernyataan Madi tanggal 30 September 1994, satu buah asli. Sembilan, surat tanda terima Yahya bin Nurdin tanggal 28 Maret 1994, satu buah asli. 10, akta pelepasan hak nomor 27 tanggal 24 Mei 2002, dua buah asli. 11, surat terima dokumen, satu buah asli. 12, plakat IMB 645.8/201/IMB/DPMTSP/2017, satu buah asli. 13, blueprint desain gereja sesuai IMB. 14, laporan keuangan 2020, 2021 satu bundel, 2022 satu bundel, laporan keuangan 2023 satu bundel, laporan keuangan 2024 satu bundel. 19, laporan keuangan sampai dengan 1 Maret 2025 satu buah. 19, laporan keuangan 20, stempel satu buah. 21, fotokopi dokumen-dokumen pembangunan gedung konsistori, pembangunan pengurusan IMB, SHM, dan sebagainya, satu bundel fotokopi. 22, buku kepemilikan kendaraan bermotor atas nama Joni Amran Purba. Ini bagian ni resort ini. 23, komputer sekretariat, printer sekretariat, spesifikasi Epson L3210, satu buah asli. 24, laptop sekretariat, spesifikasi IdeaPad 300, satu buah, kondisi rusak. 25, hard copy laporan statistik 2020 sampai 2024, satu buah. 26, laporan inventaris, satu buah hard copy. 27, kunci gedung konsistori. 28, kunci televisi di depan ruang gereja. Demikian berita acara serah terima ini dibuat dengan sebenarnya. Tuhan Yesus memberkati tugas pelayanan pimpinan Majelis Jemaat GKPS periode 2020-2025 yang menyerahkan, PMJ periode 2020-2025 yang menerima, PMJ 2025-2030 disaksikan oleh pengurus resort. Ya. Yang terakhir, daftar pembayaran rutin listrik gereja, listrik konsistori, listrik sekolah minggu, IndiHome, pegawai gereja, pakon dua pendeta tambah PW Bien A Saragih. Sonai ma, ase tanda tangan hita ma. Iya, domma hubani na domma iadongkon hita serah terima. Janah adong dope acaranta na mangihut, na ondoskon ma hubani nasiam PMJ na baru ilantik. Hubani hita ganupan kuria, patut do hita mangkatahon tarima kasih banggal hubani Tuhan, bani haganupan pasu-pasuni na dob mardalan jenges periodisasi pimpinan majelis jemaat i GKPS Depok on bani periode 2025-2030. Haganupan on pitah halani holong ni Tuhan hu tongah-tongah ni kuria marhitei pelayanan na dob ihorjahon majelis jemaat sonai homa dukungan haganupan warga jemaat. Ijon idilo hanami pimpinan majelis jemaat periode 2020 sampai das 2025 pakon keluarga ase idampingi nasiam na boi hadir ijon. Pakon ni inang keluarga pimpinan majelis jemaat periode 2025-2030 ase hu lobei on ma nasiam. Kuria ni Tuhan, patut do hita mangkatahon tarima kasih banggal hubani pimpinan majelis jemaat pakon keluarga periode 2020-2025 na dob mangkobaskon horja pelayanan ni sidea ibagas manipat bani 5 tahun. Malas uhurta das bani ujungni haganupan boi mardalan ibagas na jenges. Halani ai hanami pimpinan majelis jemaat mangindo hubanta ase totap ma tonggohon hita sidea ibagas pelayananni, ibagas keluarga, kesehatan, ibagas horja. Halani pelayanan di tongah-tongah sebagai pimpinan majelis jemaat songon na ibotoh hita, terlebih bani periode 2020-2025 memiliki kekhasan tersendiri, isobut hanami berkat khusus. Halani 2020-2025 ijin ilantik langsung kita menghadapi Covid. Pelayanan yang tidak pernah diajarkan, pelayanan yang tidak pernah dipelajari, harus dikerjakan langsung seketika. Dan kita bersyukur lewat pimpinan majelis jemaat dan majelis jemaat periode 2020-2025, pelayanan kepada jemaat ini berlangsung dengan baik. 2020-2025 juga diperhadapkan dengan pemberlakuan tata gereja dan tata laksana yang baru. Ini juga merupakan tantangan tersendiri hubani pimpinan majelis jemaat. Halani bahat aturan-aturan na baru yang harus diberlakukan. Syamas ditabalkan. Calon syamas, calon sintua menjadi salah sada cara untuk memasuki menjadi majelis jemaat. Tata penggembalaan khusus memiliki tantangan sendiri. Halani ai, ibagas pangurupion, dukungan, pasu-pasu bani Tonduy ni Tuhan hubani pimpinan majelis jemaat, ganupan ai boi mardalan ibagas na jenges. Halani ai, ijon hanami pimpinan majelis jemaat padas atas nama kuria, padaskon tanda kasih, tanda ucapan terima kasihta hubani sidea. Halani ai ibasa sekretaris jemaat ma surat penghargaan dari jemaat na laho ipadas hita hubani sidea. Piagam penghargaan nomor skep garis miring 093 garis miring GKPS Depok garis miring 2025 garis miring angka Romawi 9 Depok. Atas nama seluruh warga jemaat GKPS Depok, mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya Kepada pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok, masa pelayanan 2020 sampai dengan 2025, atas pelayanan yang diberikan kepada Sintua Indra Sahri Saragih sebagai pengantar jemaat. Kiranya Tuhan kita Yesus Kristus selalu memberkati kehidupan, keluarga, dan pelayanan saudara, dan ingatlah selalu bahwa jerih payahmu di dalam pekerjaan Tuhan tidak akan sia-sia. Amin. 1 Korintus 15 ayat 58b. Depok, 2 Maret 2025. Piagam penghargaan. Atas nama seluruh warga jemaat GKPS Depok, mengucapkan terima kasih dan penghargaan yang setinggi-tingginya kepada pimpinan Majelis Jemaat GKPS Depok masa pelayanan 2020-2025 atas pelayanan yang diberikan Sintua Jonri Dharma Saragih sebagai wakil pengantar jemaat. Kiranya Tuhan kita Yesus Kristus selalu memberkati kehidupan keluarga dan pelayanan saudara, dan ingatlah selalu bahwa jerih payahmu di dalam pekerjaan Tuhan tidak akan sia-sia. Amin. Depok, 2 Maret 2025. Piagam penghargaan diberikan kepada Sintua Joni Amran Girsang sebagai sekretaris jemaat. Kiranya Tuhan kita Yesus Kristus yang selalu memberkati kehidupan, keluarga, dan pelayanan saudara, dan ingatlah selalu bahwa jerih payahmu di dalam pekerjaan Tuhan tidak akan sia-sia. Piagam penghargaan diberikan kepada Sintua Koima Selamat Purba sebagai bendahara jemaat. Kiranya Tuhan kita Yesus Kristus selalu memberkati kehidupan, keluarga, dan pelayanan saudara. Dan ingatlah selalu bahwa jerih payahmu di dalam pekerjaan Tuhan tidak akan sia-sia. Depok, 2 Maret 2025. Ase iantang hanami, Bapa Presista hujon, ase nasiam tetap ma jongjong i lobei in, ijin dengan posisi seperti sonin. Laho padaskon surat penghargaan humbani pimpinan Sinode GKPS. Ya, tarima kasih ma hubanta haganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, ijon hanami sebagai Praeses Distrik 7, padaskon hata tarima kasih sekaligus surat penghargaan humbani pimpinan Majelis Jemaat, bani nasiam pimpinan Majelis Jemaat masa pelayanan 2020 das hubani 2025, sekaligus homa mangkatahon selamat bekerja, mangidangi ma hubani nasiam pimpinan Majelis Jemaat masa pelayanan 2025 das hubani 2030. Halani ai basahon hanami surat penghargaan ni pimpinan Sinode. Gereja Kristen Protestan Simalungun, surat penghargaan. Pimpinan Sinode Gereja Kristen Protestan Simalungun, GKPS, dengan ini menyampaikan penghargaan dan terima kasih yang tulus kepada Bapak Sintua Indra Sahri Saragih sebagai pengantar jemaat di GKPS Depok, Bapak Sintua Johnri Dharma Saragih sebagai wakil pengantar jemaat di GKPS Depok, Bapak Sintua Joni Amran Girsang sebagai sekretaris jemaat GKPS Depok, dan Sintua Koima S. Purba sebagai bendahara jemaat GKPS Depok. Bani masa pelayanan periode 2020-2025, mengucapkan terima kasih atas pengabdian, pelayanan, sumbangan moral dan material, serta kerja sama selama ini, terutama dalam tugas dan tanggung jawab pelayanan saudara sebagai pimpinan majelis jemaat. Kiranya anugerah Tuhan Yesus Kristus menyertai dan memberkati saudara dalam segala aktivitas yang sesuai dengan kehendak-Nya demi kemuliaan Tuhan. Firman Tuhan na gabe pesan sijolomon nasiam untuk melanjutkan pelayanan on, ibuat humbani 1 Korintus 15 ayat 58 bagian B. Anjaha lambin surung ma ibagas horja ni Tuhan in, ai ibotoh nasiam, sedo na soya halojaon nasiam ibagas Tuhan in. Pematang Siantar, 2 Maret 2025, Pimpinan Sinode GKPS, Pendeta Dr. Dedi Pajar Purba Ephorus ditandatangani, Pendeta Dr. Paul Ulrich Munte, Sekretaris Jenderal, ditandatangani. Jadi on ma surat penghargaan ni pimpinan Sinode bani nasiam. Age pe surat penghargaan do on, anggo lang boi igadehon tene. Lang laku ma on. Tapi on ma apresiasi na bani pimpinan Sinode, bani haganupan pangidangion nasiam na dob marsangap Tuhan bani periode na dob lewat in. Sekaligus homa pimpinan Sinode padaskon selamat melayani ma hubani nasiam, bani tugas pangidangion na dob ipaondos sadari on bani nasiam, lanjutkon nasiam ma haganup na dob madear na ibahen ni pimpinan Majelis Jemaat pada pelayanan 2020 hu 2025 untuk lebih maju i GKPS Depok on. Tarpuji ma Tuhanta. Tarima kasih ma bani Bapak Preses pakon Bapak Pendeta Resort. Sonari padas hita ma panorang hubani pimpinan Majelis Jemaat 2020-2025 padaskon kesan pesan. Mani. Ya, salom. Terpujilah Tuhan, semua ada waktunya, dan hari ini Tuhan perkenankan saya menyelesaikan tugas pelayanan sebagai bendahara di GKPS Depok selama 10 tahun. Waktu yang sangat berkesan, waktu yang sangat berarti untuk perkembangan kepribadian saya, di mana waktu itu saya melihat begitu banyak berkat yang saya terima, baik secara pribadi maupun keluarga. Terima kasih untuk kepercayaan nasiam orang tua nami ijon, boi mambere hanami mengelola keuangan gereja, sehingga di akhir tahun 2024, uang yang beredar di gereja kita sudah mencapai 2 miliar. Dengan angka tersebut saya melihat itulah berkat, itulah nyatanya berkat Tuhan kepada kita untuk gereja ini dan terlebih untuk semua jemaat yang sudah memberikan kontribusi yang terbaik. Jemaat yang rindu dan suka untuk memberikan untuk perkembangan gereja. Kami atas nama pribadi, mohon maaf Mama Andre tidak bisa hadir karena hari ini lagi di Siantar karena ada acara terkait ompung boru Mama Andre. Jadi selama 10 tahun kami sangat percaya ada kata-kata, ada ucapan, ada tindakan, ada perbuatan, ada sikap yang tidak berkenan yang telah kami lakukan. Secara lubuk dari hati yang paling dalam, kami mohon dimaafkan. Jadi, terima kasih untuk segala kesempatannya, terima kasih untuk dukungannya, terima kasih untuk doa. Semoga kita semakin diberkati dan diberikan kesehatan. Ai ma hambanami, terima kasih, itambahi hasoman PMJ. Ya, jadi hanami lang pala bahat marsahap halani hita on posisi ibadah do sonari, ai ma nongkan sebagian besar na ipadas ni bendahara jemaat sahap nami sebagai sekretaris jemaat na domma salosei. Hanya saja otik, terima kasih ma hubani Tuhan Naibata. Terima kasih ma homa hubani nasiam jemaat GKPS Depok. Terima kasih hubani nasiam hasoman majelis jemaat GKPS Depok na domma mambere kesempatan panorang hubannami Sintua Joni Amran Girsang laho melayani lewat pimpinan majelis, dalam hal on sekretaris jemaat. Anggo adong na hurang lobih nami, sadokah 5 tahun selagi ibere nasiam haporsayaon untuk mangkorjahon horja on, hanami mohon maaf. Mohon tonggo nasiam ke depan hanami tetap boi melayani i GKPS Depok on lewat hasintuaon atap pe hamajilison. Sonai ma na boi padaskon nami, terima kasih ma, Tuhan Naibata mamasu-masu hita haganupan. Amin. Ya, dear terima kasih, terpuji Tuhan bani panorang na ibere bennami tene. Hanami pe sebagai wakil pengantar jemaat 2020-2025, mangkatahon terima kasih bani Tuhan, janah mangindo maaf hubani nasiam haganupan kuria. Bani na adong na hurang pelayanan nami, na hurang pas parsahap nami, pangabak nami hubani nasiam, Tuhan mamasu-masu hita haganupan, janah anggo adong na salah nami, maafkon nasiam hanami. Ai ma na parlobei tene. Na paduahon, songon sahap ni pengantar jemaat nongkan, bani pelayanan 2020-2025 sangat berkesan tene. 2015-2020 hanami wakil, jadi sekretaris jemaat, 2020-2025 wakil pengantar jemaat. Jadi buei na ididah hanami na masa, janah na boi ihorjahon hita bani panorang hampir 10 tahun hanami menjadi pimpinan majelis jemaat. Tapi haganupan ai lang halani gogohnami, lang halani pintarnami, boi isalesaihon hanami. Tapi halani dukungan moral hubani nasiam, terlebih dukungan ni inangnami i rumah, Inang Boru Purba on. Tepuk tangan lobei nasiam hubani inangnami on. Iya. Mase sonai ninanami, nongkan domma ipadas pengantar jemaat. Periode 2020-2025 na masa i kuria on. Awal tahun pelayanannami langsung Covid. Kan nai do. Jadi bani masa Covid, inangnami on buei tumang, halani ai terima kasih hubani, hassi pe hanami tim gugus, ia jadi wakil tim gugus. Mase hampir bisa hatahonon 40 sampai 50% kuria on vaksin hubani. Bahkan tanpa antrian bisa vaksin. Hape hita panorang ai susah mendom manorihi vaksin. Tapi dia bisa memfasilitasi haganupan kuria on bisa vaksin pertama, kedua, ketiga, ise na sihol. Janah bani ai ma hatahononnami, dukunganni hubannami sebagai wakil pengantar jemaat sangat luar biasa. Terima kasih ma inang tene. Ya. Jadi anggo lang ijon pe huapresiasi ija nari tene. Halani sonon do nini, Pak, aku memang tidak majelis, tapi dukunganku terhadap majelis banyak. Iakui hanami do ai. Ya, ise hita na marasahon pelayananni i rumah sakit, hassi pe melanggar, kadang-kadang melanggar aturan, dia bisa terobos. Naha ase jemaat on bisa terlayani dengan baik. Bahkan waktu itu harus ada batasan-batasan, dia bisa karena langsung datang jemaat untuk vaksin, bahkan pengantar jemaat mengatakan, hu HGA supaya cepat, ase boi ivaksin dengan cepat. Ai ma hatahononnami terima kasih. Na mangihut, Bapa Inang terlebih nasiam majelis jemaat. Tene. Puji Tuhan, pengantar jemaat tetap bai tempatni, janah ai do homa ni malas ni uhurnami. Bani panorang 2020-2025 buei perubahan bani tata gereja, sonai homa ni anggaran dasar, anggaran rumah tangga, pakon peraturan-peraturan. Jadi halani somal hita songon peraturan na lama, ianggap hita na ihorjahon ni PMJ itu melanggar. Bahkan kadang-kadang kami mendengar, nasiam itoruh ni PMJ, itoruh ni parhanger, diatur. Tidak, kami meluruskan. Kami bekerja sesuai koridor yang ditentukan oleh sinode. Lang adong halani masa, halani sahap ni parhanger sadokah ni on. Jadi ulang adong hata mangkatahon, oh, halani ambisi ni parhanger ai do. Tidak. Kita bekerja sesuai dengan apa yang disampaikan oleh sinode. Jadi hassi pe hanami manut bani perrapatonnami, sering kami ribut, bahkan tukar pendapat bani rapat, bani tim, bani grup. Tapi semuanya tetap penyampaian harus melalui pengantar jemaat. Jadi sahapnami do ai haganupan, peraturan-peraturan ai, anggo dong na lang pas bani uhur nasiam terlebih majelis, ya memang kami harus meluruskan itu. Janah ai ma malas ni uhurnami, itoruskon parhanger on torus peraturan ai, ase ulang salah hita bani menanggapi peraturan-peraturan na domma itontuhon GKPS. Jadi ni uhurnami, halani domma jam 11, nai ma ra sahapnami tene, malas uhur bani buei ni jemaat kuria sadokah ni on, Tuhan masu-masu hita, dukung hita ma pimpinan majelis jemaat on, boi marhorja 2025-2030. Sonai ma sahapnami, terima kasih, terpuji ma Tuhan. Jadi parpudi bere hita ma aplaus sebagai ucapan syukurta hubani Tuhan, bani pelayanan ni pimpinan majelis jemaat 2020-2025, ase hundul ma nasiam hasomannami. Hubani hita pimpinan majelis jemaat periode 2025-2030, tak dong sihol hita na marsahap, anggo lang dodingta ma na gabe sahapta, tapi bere nami kesempatan anggo hanami pengantar jemaat, lang pala marsahap be, halani dong sipadason nasiam. Pala muaeng singkat padat. Horas ma banta haganupan. Salom. Malas tumang uhurta tene. rangkaian acara na ihorjahon bani siang nari on boi mardalan ibagas na dear. Tontu haganupan ai idompakkon holong ni Tuhan do boi berlangsung dengan baik. Hanami sebagai PMJ na baru mangkatahon hubani nasiam hasoman nami PMJ periode 2020-2025 secara struktural lang be memang nasiam. Tapi au sebagai anggota PMJ na baru totap do mangindo support nasiam. Pangajarion nasiam. Tene. Halani pelayananta ai ma sahuria GKPS Depok. Sonai do hubani haganupan majelis pakon jemaat GKPS Depok, saling bergandengan tangan ma hita bani pelayanan on. Andohar ma tongon uhur na sada, sariah hita ibagas mangkobaskon pelayananta, huahap lang adong na lang boi ilopusi hita aha pe permasalahan na idompakkon hita tene. Anggo saling bergandengan tangan, saling mensupport, lebih hujai saling marsitonggoan hita. Salinari Tuhan ma mamasu-masu hita haganupan. Ai ma sahap nami. Terima kasih ma. Jadi irimpun hanami ma sambutan nami marhitei doding kesaksian pujian nami. Ai ma tonggo nami, ise ma hanami, Tuhan, boi ipalar Tuhan gabe juak-juak. Kuria ni haholongan ni Tuhan, puji hita use Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 145, ayat 1 pakon 2, ringgas hita rup. Ayat 2, sai ulang be da mabiar ganup. Paima itangar hita tingting, ase tangar hita ma persembahan pujian humbani sektor Emaus. Ya, shalom Bapa Inang hita haganupan. Dengan penuh sukacita, ibagas malas ni uhur, hanami majelis pakon haganupan jemaat GKPS Depok padaskon selamat hari Minggu, selamat beribadah hubanta haganupan. Luar biasa do minar-minar ni bohi ni hasomanta na hun sektor Emmaus sogot on tene. Ya, pas songon doding ni ai. Jadi terima kasih ma bani kesaksian na domma ipadas nasiam tongah-tongah ni parmingguanta sadari on. Bapa Inang hita haganupan, paima iteruskon hanami mambasa warta jemaat, nongkan bani konsistori sanggah persiapan laho melayani ibadah on, domma ibagas riah hanami kesepakatan untuk sahali on, lalu age hanami pegan mambasahon warta on. Hassi pe sebetulni domma bebas untuk ia mambasahon on. Jadi sonai do riah nami. Ya, jadi lang na ambil aha do goran ni hanami on. Sonai ma kesepakatan. Ya, jadi tapi anggo idah hita nongkan sekjenta na domma ilantik, suarani sungguh luar biasa tene, power ni, ya, power ni ngebas. Anggo hanami ra do sipata aha do, prank, aha do? Ngecepreng, ya. Palas, ya. Jadi anggo itangar hita nongkan ai, power ni cukup bagus, ya. Jadi antong gohok hita ma, domma ilantik, domma ipilih, andohar boi tongon mardalan songon tonggonta, harapanta lebih jenges ma pelayanan hu lobeian nari on. Ya. Jadi dear hubanta haganupan, atap adong hita na hadir on, on ope ongga. Ya, ope ongga maribadah marminggu i GKPS Depok, mohon ase jongjong i tempat tene. Adong, ya, jongjong nasiam. Oh, anggo ham Bapa Pandita nami pakon keluarga, holi ma secara khusus tene. Ya, ya, hundul ma nasiam. Na legan, Bapa ni samping ni Bapa Saragi. Ya, ya, jongjong ham Bapa. Malas uhur, boi riap hita marminggu, pakon na legan dong pe, sada dua tolu, tolu pe, adong pe. Iya. Jadi, somal do sonai nasiam, ulang lebe hundul ham Bapa. Hanami sihol mananda ise do ham, patandahon ham ma gan, iya. Domma isorot kamera ham da. Iya, pe ham ma gan, Bapa, iya. Iya, Sipayung. Iya, Inang boru Saragi. Iya. Ya, ija nasiam tading sadokah ni on Bapa? Cijantung, iya. Jatimulia Depok, berarti pindah hu domisili i Jatimulia Depok, lang be i Kalisari. Oh, memang pas do ai, marminggu hujon lebih dekat daripada Cijantung. Ya. Iya, jadi memang sonai ma logikani, ya. Jadi Inang nongkan ai boru Saragih tene. Ya, terima kasih Bapa, terima kasih Inang. Selamat beribadah, teruskon hita ibadahta tene. Hundul ma nasiam na dua lobei. Ham Inang, silakan. Iya. Oh, iya. Iya, ija ham terdaftar marminggu sebagai warga jemaat? Ija ham marminggu atap sebagai warga jemaat? Lang, terdaftar ija do ham warga jemaat ni? Iya, terima kasih ma Inang, selamat beribadah, selamat hari Minggu ma hubamu, hundul ma ham ya, terima kasih. Dong pe? Ya, dear Bapa Inang, songon na idah hita, hasoman ni Bapa Pandetata, nongkan sompat jongjong. Jadi Bapa on ma holi patandahon dirini, ise ia, tapi na pasti bani konsistori nongkan, ipatandahon bapa on bahwa bapa on ai ma Pendeta Sipayung, ai ma Praeses Distrik 7. Ya, jadi holi biarlah Bapak Pendetata na patandahon dirini hubanta haganupan di awal ambilanni. Ya, jadi sonari teruskon hanami mambaca tingting. Minggu na roh dalam rangka Minggu Seksi Inang, haganupan na malayani bani KBI, age sonai KBS, ai ma warga Seksi Inang. Khusus na marambilan bani KBI, ai ma Inang Roy Osda Simarmata. Untuk KBS, ai ma Inang Suryani Ratnawati Purba. Hubani nasiam haganupan na domma dong goran-goranni bani warta, na sihol malayani dalam rangka Minggu Seksi Inang, songon na somal i garejanta on, riap ma hita roh, marsermon ma hita ari Selasa, ipungkah jam 7. Tene. Ya, terima kasih. Terima kasih hubani keluarga Bapa Sintua Koima S. Purba, inang boru Simbolon, bani sektor Jeriko, bani bunga altar na isumbangkon bani kurianta sadari on. Ya, terima kasih hubani nasiam keluarga ni mantan bendahara nami. Dob ai, songon ibotoh hita, adong piga-piga warga jemaatta na boritan ibagas minggu on, janah adong domma mulak. Ai ma Bapa Sintua Emeritus M.A. Purba, ya, bapa on domma riap hanami marminggu na sogod bani KBI. Terima kasih ma bani tonggonta haganupan. Tonggohon hita ma bani hatuaon ni bapa on, tetap sehat jorgit ia, janah boi homa mambere semangat, motivasi hubanta na poso-poso on tene. Sonai homa age niombah ni hasomanta ai ma Sefanya Girsang, niombah ni keluarga Sintua Hor Agusmen Girsang, inang boru Bunte, malas uhur, domma mulak homa niombahta on hun rumah sakit nari Jumahat, ya, janah domma homa kunjungan gereja, terima kasih ma hubanta haganupan, totap tonggohon hita ase marbanggal ma godang niombahta on ibagas harosuh ni Tuhan. Na boritan ai ma inang atap pe nyonya ni Sintua Awilmar Purba, inang boru Sihaloho, hun sektor Samaria, irawat i rumah sakit RSUI mulai nari Kamis tanggal 27 Februari 2025, pakon masuk homa nantuari, ai ma inang Elda W. boru Manurung, atap pe nyonya Sintua Henry Bangun Sipayung, hun sektor Bethesda i rumah sakit Pasar Minggu. Dongon hita nyonya Sintua Wilmar, age sonai nyonya Sintua Henry Bangun ase podas malum marhiteihon ni pengobatan na domma ibaen i rumah sakit. Hubanta haganupan bapa inang, ulang lupa hita ari Rabu ase roh hita ma di jam 7 borngin. Ai ma Rabu Abu. Persisni partonggoan Rabu Abu tahun 2025, haganupan sa-GKPS bani tahun on domma iseragamhon adong ibadah partonggoan Rabu Abu. Halani ai secara singkat dan sederhana bani warta jemaat ituliskon hanami do aha do Rabu Abu. Secara sederhana, ase boi ibasa hita warta jemaat. Haganupan patugas untuk Rabu Abu domma dong bani warta jemaat, hubani nasiam pimpinan majelis nami, ase urupi nasiam Bapak Panditata na laho mampasirsirhon, laho mangkoordinasihon terkait dengan bahan abu atap pe minyak na sihol ioleskon hubani jemaat. Hubanta haganupan, khusus Rabu Abu adong semacam songon HBNG, adong na ioleskon, tapi haganupan ai paima hita ma holi diskusi ni pimpinan majelis na baru pakon pendeta resortta, soal teknisni, pelaksanaanni, ya, holi jalo hita hatorangan hubani PMJ-ta ari Selasa. Perjanjian perkawinan marpadan marhajabuan. Akan dilaksanakan perjanjian perkawinan atap pe marpadan marhajabuan Lydia Francisca Girsang, putri dari keluarga Sintua Joni Amran Girsang, Inang Mary Henny Panjaitan, warga jemaat GKPS Depok sektor Kana, dengan Benny Christian Simarmata, putra dari keluarga almarhum Ganda Paruliando Simarmata, Inang Heti Marliani Purba, warga jemaat GKPS Sigodang, Resort Sirpang Sigodang, pada hari Sabtu, tanggal 15 Maret 2025, panorangni atap pe parmasukni jam 9.30 i kuriata on, i gerejata on. Mohon tonggohon hita ase andohar boi haganupan mardalan ibagas na jenges dear tene. Dob ai partonggoan, minggu atap pe 2 minggu na roh, ase hadir ma hita haganupan majelis bani ari Selasa on, bani parsermonanta, na gabe moderatorta holi bani ari Selasa, ai ma nibobankon ni salah sada PMJ-ta na domma ilantik sadari on. Untuk partonggoan ari Jumaat ibagas minggu on dalam rangka seksi, dalam minggu seksi inang, boi idah hita bani warta jemaat, ya, i sektor Betseda inang Rumata boru Hutapea, i sektor Emaus inang Opta boru Rumahorbo, i sektor Jeriko inang Lasmaida boru Purba, i sektor Kana inang Ratna Agustina boru Purba, i sektor Kapernaum inang Klenti Klara boru Saragi, i sektor Kolose inang Yen Yanti boru Siahaan, i sektor Pilipi ai ma inang Ruth Amelia boru Tobing, i sektor Samaria ai inang Oppa boru Purba. Jadi ase pasirsirhon ma nasiam pasirsiri ase boi mardalan ibagas na jenges partonggoan ari Jumaat dalam rangka minggu seksi inang. Seluruh majelis dan jemaat GKPS Depok padaskon selamat hari ulang tahun ma hubani haganupan warga jemaat GKPS Depok na marayang ulang tahun ibagas minggu on, atap pe mulai tanggal 1 das hubani tanggal 8 Maret 2025. Na marayahan ulang tahun kelahiran ibagas minggu on adong 14 halak, kemudian na marayahan ulang tahun perkawinan adong sada keluarga, ai ma keluarga ni Sintua Henry Bangun Sipayung inang boru Manurung sahali nari, haganupan warga jemaat GKPS Depok padaskon selamat ma hubani nasiam, Tuhan Naibata mamasu-masu. Adong warta sekolah minggu terkait hubani ai ma bimbingan. Anggo on ase haganup hita mambotoh, age ibasa hanami secara detail, halani on bukan warta yang biasa. Sehubungan dengan adanya program pelayanan sekolah minggu tahun 2025, yaitu bimbingan belajar bahasa Inggris. Berikut ini kami sampaikan beberapa hal terkait bimbel bahasa Inggris. Yang pertama, lokasi bimbingan belajar bahasa Inggris bertempat di Gedung Sintua John A. Saragih. B ataupun nomor 2, pembagian kelas bimbel yaitu kelas 1 sampai dengan kelas 3 SD, kelas 4 sampai dengan kelas 6 SD, kelas 1 SMP sampai dengan kelas 3 SMP. Pembagian waktu bimbel yaitu minggu pertama hari Kamis, kelas 1 SD sampai dengan kelas 3 SD. Minggu kedua hari Kamis, kelas 4 SD sampai dengan kelas 6 SD. Minggu ketiga hari Kamis, kelas 1 SMP sampai dengan kelas 3 SMP. Setiap pukul 17 sampai dengan 18.30. Yang mengajar bimbingan belajar bahasa Inggris yaitu Kak Tati boru Sipayung. Untuk itu pendaftaran bimbingan belajar bahasa Inggris sudah dimulai dibuka. Bimbingan belajar ini tidak dipungut biaya apapun. Dimohon kepada wali kelas untuk membuat list anak-anak yang ingin mendaftar bimbingan belajar tersebut. Batas pendaftaran sampai tanggal 9 Maret 2025. Ai hubanta haganupan orang tua, tapi domma ipangindo hanami ase lobei koordinasi hubani pimpinan majelis terpilih atap pe pimpinan majelis na domma ilantik sadari on. Dob ai sadari on Bapa Inang hita ganupan, adong Natal seksi na maposo distrik 7 i kurianta on. Halani ai ase dukung hita, terlebih nasiam warga seksi na maposo i jemaat on, ase dukung nasiam haganupan pelayanan on ase boi mardalan ibagas na jenges panorangni, anggo bani surat na roh hun kantor sinode marhiteihon ni distrik 7 ai ma jam 15 sampai selesai. Ya. Seksi inang, seksi inang PA nasiam hari Selasa, songon na somal masuk jam 7, yang akan dilayani oleh Inang Pendeta Juniati Saragih. Na martugas nasiam inang na hun sektor Kana. Ya. Lansia, ibadah lansia PGIS se-Kota Depok, hari Sabtu tanggal 8 Maret, i Gereja Kristen Jawa. Ase marsipatugahan nasiam orang tua nami lansia. Dob ai PA nasiam i kuria on lansia tanggal 12 Maret. Ya, yang akan dilayani oleh Inang Pendeta Juniati Saragih, ase marsipatugahan homa nasiam haganupan. Na parpudi sahali, parduiton ibagas minggu on. Total penerimaan atap pe na masuk ibagas minggu on ai ma 36.096.000 rupiah, terdiri dari 16 juta ma ai humbani persembahan ibadah, 19.200.000 ma ai humbani BNU, janah 520.000 ma ai humbani pelunasan janji iman. Pengeluaran ibagas sanasa minggu on bahatni 47.735.000 rupiah. Sonai ma Bapa Inang warta jemaat na boi basahon tongah-tongahta haganupan. Terima kasih, terpuji ma Tuhan. Salom ma banta haganupan. Ya, teruskon hita ma ibadahta. Na songon mangalo-alo hata ni Tuhan na iboanhon ni pandita paresesta, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 219, ayat 1 pakon 2. Marmegah-megah hita on. Ayat 2, halani ai sai gogoh be haganupan hita on. Dame ni Naibata, na tarlobih humbani haganup hauhuran, in ma manramotkon uhur pakon pikiran nasiam, marhitei Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma banta haganupan. Jadi, paima das hita hubani ambilan on, dear ase ipatandahon hanami lobei diri nami. Au goranku Pandita Jaosner Sipayung. Ya, jadi inang, age jongjong hami inang. Inang on urah do goranni, Megawati boru Purba. Jadi urah do. Janah ipasu-pasu Tuhan dua niombah bani keluarga nami. Jadi domma siganjangan domma marhajabuan, kami undang juga berdiri sama parumaen. Jadi ya, on nombah siganjangan, goranni Jona Parle Megindo Sipayung. Janah domma marhajabuan bani bulan Januari, pakon ni parumaen nami. Anggo i Simalungun pantang do isobut i goranni nami parumaen ni tene. Tapi ge salion hugoran ma Elisa boru Samosir. Jadi sidea on markuria i GKPS Kebun Jeruk. Jadi sadari on riap hanami, riap ijon, halani roh sidea na bodari hu penginapan nami. Janah hundul ma nasiam. Janah huta nami Bandar Meriah, kira-kira 10 kilometer hun Saribu Dolok. Ya. Anggo itorih i peta, agak mahol do dapot ai. Halani pas perbatasan Simalungun pakon, perbatasan Dolok Silou, perbatasan Purba, perbatasan Silimakuta. Jadi memang agak aha do, punjung otik huta nami ai. Anggo saninangkon bosi Sinombah, mintor dapot di peta ai, halani mintor i Kecamatan Dolok Silou ia tene. Jadi niombah nami sada nari ai ma kuliah ope i Yogyakarta semester 4 ope bani panorang on. Janah domma ijon hanami 10 ari. Ya, tapi lape boi masuk ke rumah resort, rumah distrik. Halani ijai dope inang pandita tene, na parlobei ijai. Janah hanami humbani pangidangion, ongga do hanami mangidangi na parlobei i Pontianak, dob ai Yogyakarta, dob ai hu Lubuk Pakam Kota, dob ai hu Resort Siantar Tolu. Nah, ijon ma ra bahat, na adong do par Siantar Tolu ijon. Janah dob Siantar Tolu, pindah hanami hu Sion Siantar, Perumnas Batu Onom. Hun Perumnas Batu Onom gabe pendeta i Medan Timur. Janah hu Medan Timur ma hanami itotapkon gabe praeses Distrik 7 on, pengganti antar waktu. Jadi hanami pitah 6 bulan, sampai bulan 7 on do hanami praeses i Distrik 7 on tene. Dob honsi lang boi hanami praeses be domu hubani umur. Ya, halani domma lobih 55 tahun, ase lang boi be hanami gabe praeses, mudah-mudahan holi boi gabe pandita resort. Anggo lang pandita, anggo boi depok ma, ase anggota ni pandita tona tene. Ya. Ai. Ya. Terima kasih ma. Janah kehadiran nami sadari on sasintongni hujon pitah marminggu tumang do. Halani memang holi jam 3 adong kebaktian pemuda sa-Jabodetabek, lang Natal atene, pertumpuan ni pemuda, jadi hanami holi na mangidangi, sehingga sekalian ase hu Depok hita, ase ulang kahou holi jam 3, ijai ma sekaligus marminggu. Jadi anggo keanggotaan jemaat nami sasintongni GKPS Sijantung do. Jadi on ma ra Bapa Inang na gabe perkenalan hubanta. Ya, ase ulang salah atene, anggo inang nami boru Saragi Manihuruk. Ase holi lae, mangkelani gabe tulang atene. Jadi inang boru Saragi Manihuruk. Ai ma na gabe perkenalan singkat, janah on ma hanami jalo nasiam gabe praeses i Distrik 7 on atene, domma serah terima bani hari Selasa na dob salpu. Ya, hata ni Tuhan na gabe barita malas ni uhur banta sadari on, ai ma na ibuat humbani 2 Musa, bindu 34, ipungkah humbani ayat 29 das hubani ayat 35, sonon ma ihatahon ijai. Marsinalsal bohi ni si Musa. Sanggah tuad si Musa hun dolok Sinai ai, anjaha ijolom i tanganni na dua batu panuratan hasaksian ai, sanggah tuad ia, seng ibotoh si Musa na dob marsinalsal do sisik ni bohini, halani na dob marsahapi ai ia pakon Jahowa. Jadi ididah si Aron pakon ganup halak Israel ma si Musa, hape tonggor ma, domma marsinalsal sisik ni bohini, gabe mabiar ma sidea roh hundohor hubani. Tapi idilo si Musa ma sidea, gabe mulak ma sidea hubani, si Aron pakon haganup pangintuai ni tumpuan ai, lanjar marsahap ma si Musa hubani sidea. Jadi dob sonai roh ma hundohor ganup halak Israel, gabe ipadas si Musa ma hubani sidea ganup hata na ipatugah Jahowa hubani i atas dolok Sinai. Dob salpu si Musa marsahap pakon sidea, ibahen ma sada tudung-tudung hubani bohini. Tapi anggo masuk use si Musa hu lobei ni Jahowa, sihol marsahap pakonsi, ibuat ma tudung-tudung ai, paima luar ia use. Anjaha anggo luar ma ia, ihatahon ma hubani halak Israel hata na tinonahkon hubani. Jadi anggo ididah halak Israel bohi ni si Musa, anjaha marsinalsal sisik ni bohini, gabe ipasuang si Musa ma tudung-tudung ai hubani, paima masuk ia use laho marsahap pakon Jahowa. Ai ma dasni. Ya, horas hubanta ganupan. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ada pernah pengalaman sebuah keluarga ketika mereka ingin menikmati suasana liburan ke sebuah tempat yang indah. Dalam perjalanan ini, ataupun sebelum mereka berangkat, sang ibu sudah membuat catatan, yaitu aturan-aturan yang mereka akan lakukan dalam perjalanan tersebut. Tentu maksud daripada ibu ini supaya bisa perjalanan ini mereka nikmati dan boleh benar-benar berkesan perjalanan tersebut. Tetapi ketika sang ibu ini mengatakan, "Inilah aturan yang akan kita lakukan," maka anak-anak terus protes. Nini sidea do, lalap aturan. Jalan-jalan pun aturan. Kalau terus peraturan, di rumah pun terus aturan. Terus aturan, terus-menerus aturan. Kalau mama ini terus-menerus aturan. Padahal maksud daripada ibu ini, kalau ada aturan, maka itu akan pasti menciptakan hubungan yang baik. Bahkan perjalanan itu juga akan boleh mereka nikmati dengan baik. Tapi karena protes dari anak, maka sang ibu ini juga mengatakan, "Kalau demikian, biarlah untuk perjalanan kita satu kali ini tidak perlu ada aturan, bebas aturan," nini inang on ma. Hita ganupan, imulai ma tongon pardalanan on, janah das ma sidea bani ianan rekreasi on, laho berenang ma anak sianggian. Halani lang dong aturan nongkan, marsiboan pakean ni bei ma, lupa ma mamboan pakean renangni. Tontu inikmati abangni ma berenang, anak sianggian ai halani lang adong pakean renangni, lang saut berenang, tangis ma ia. Ai ma halani lang adong aturan ai. Dob ai homa panorangni ma makan siang, roh anak sipaduahon on homa, ibuat ma sebanyak-banyak ni sipanganon on. Lang adong itadingkon bani adekni pakon ni hubani omakni. Sehingga ihabiskon sipanganon on, lapar ma adekni homa. Janah halani lapar on ia, nini adekni do hubani, "Kenapa kau habiskan makanan, Bang?" "Ya, pokoknya aku kenyang. Kan nggak ada aturan. Kan kita udah bebas, tidak, udah sepakat tadi, tidak ada aturan, bebas." Sehingga kelaparan ma homa adek ai, lang nongkan saut berenang, kelaparan lagi. Bahkan bapak pun karena tidak ada aturan, laho ma bapa on ibuat kailni, itadingkon ma rombongan on, mulak ma ia jam 8 borngin homa, karena tidak ada aturan. Ujungni mengeluh ma sidea haganupan, kacau ma pardalanan ai. Padahal harapan dengan adanya aturan itu, bisa perjalanan itu nikmat, bahagia, sonang ma sidea haganupan. Tapi karena tidak ada aturan, justru yang terjadi adalah kekacauan, tangis, ai ma na tarjadi ibagas pardalanan ni sidea. Hita ganupan, hal na sonai do na sasintongni homa sibereon ni Naibata lewat Musa. Karena mereka berangkat dari tanah Mesir, tidak ada yang menjadi aturan bagi mereka. Tentu kalau tidak ada aturan bagi mereka dalam perjalanan, bahkan memasuki tanah Kanaan, tidak ada yang menjadi aturan bagi mereka. Kalau istilah sekarang anomali, maka yang terjadi di sana adalah suka-suka. Bahkan kalau terjadi tidak ada aturan, siapa yang kuat, dia akan berkuasa. Dan pasti kalau tidak ada aturan, itu akan menciptakan kekacauan i tongah-tongah ni bangsa ai. Itu sebabnya Tuhan ketika mereka berjalan mau menuju ke tanah Kanaan, idilo si Musa hu dolok Sinai ai, ai ma laho manjalo titah. Itulah yang menjadi aturan bagi mereka dalam rangka menciptakan bagaimana hubungan daripada sesama itu bisa baik dan bagaimana hubungan dengan Tuhan itu baik. Itulah yang diatur lewat hukum Taurat yang diberikan oleh Tuhan kepada si Musa. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Janah ai ma na isobut marhiteihon ni ambilanta on, bani na tuat si Musa dari Bukit Sinai. Dia membawa dua batu loh, dua loh batu yang merupakan hukum Taurat yang menjadi pegangan bagi mereka di dalam perjalanan dan memasuki tanah Kanaan yang baru. Tontu tujuan ni Tuhan ai ma ase tercipta do hadameon, jenges hubungan sesama ni sidea, sonai pakon ni hubungan pakon ni Tuhan Naibata. Bahkan aturan-aturan yang ada pun yang kita buat di tengah-tengah gereja, aturan-aturan yang dibuat di tengah-tengah masyarakat, aturan-aturan yang dibuat dalam tumpuan-tumpuan, bahkan aturan-aturan yang diperbuat di tengah-tengah jemaat ini, tentu kita imani, kita percayai semuanya itu adalah menciptakan hubungan baik, hubungan sesama kita baik, dan juga hubungan kita dengan Tuhan akan tercipta dengan baik dengan segala aturan yang kita perbuat di tengah-tengah kehidupan kita. Jadi anggo lang adong aturan, age tongah-tongah ni keluarga pe kacau do ai. Lalu anggo lang adong aturan bani niombah, mulak ma holi niombah jam 3 pagi, mulak ma holi ni bapa jam piga do bapa biasa mulak? Jam 12 malam. Anggo lang adong aturan, ai pasti menciptakan kekacauan. Halani ai porlu tumang do anggo adong aturan ai. Diingat hita ai ma menciptakan hubungan na jenges sesama hita pakon ni Tuhan Naibata. Nah, jadi ulang sai marosuh pala melanggar aturan. Anu, kadang apalagi masa-masa periode sonon kan, nah anggo langgar hita otik nini. Alo, hanami pe dong do na sonai ai, sanggah pemilihan PMJ. Domma lewat umur ni bapa on memang 2 bulan do. Nah anggo langgar hita otik nini. Kan otik do ai. Iya, jadi ningku, ai ilanggar hita pe da belum tentu terpilih bapa i homa ningku. Ai persoalan na legan ma ai, tapi langgar hita ma otik. Ya. Taganupan ningku anggo memang sepakat hita ganup melanggar otik. Anggo buenon kan langgar au halani otik do. Halani ai ma hita kesepakatan ningku tene. Boi bapa on dihut gabe calon, tapi ganup hita setuju. Anggo dong sada pe na lang setuju, ia lang boi da, dong hubani aturan, ai dong aturan. Tapi anggo dong maganupan, ia memang naha do tongon. Jadi ro ma tongon porhanger on, ya, halani porhanger lang boi be terpilih. Be hita ma, anggo tongon-tongon do, lang sandiwara nini, pe ma tongon daon, memang 100% do. Halani do ma 100% naha pala dipilih, ima tetap kok hita 100% do tongon pemilih ni bapa ai. Anggo na sonai mando kan, tapi anggo pala ma lang satuju halak tapi langgar hita aturan, itu pasti menciptakan yang tidak baik. Nah, jadi on do ibere Naibata bani sidea aturan, bahkan aturan ai na gabe sijoloman do banta bani panorang on. Diingat hita haganupan ai menciptahon na baik do ai. Tapi marhite ambilan on ihatahon hubanta ulang sai marosuh hita anggo malanggar aturan. Nah, halani on ma na gati tarjadi atene, marosuh hita otik-otik malanggar aturan, otik-otik ilanggar hita aturan, ai do sumber ni kekacauan anggo ilanggar hita aturan ai. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, bani na roh si Musa on mamboan aturan na humbani Tuhan Naibata, aturan titah na ijalo na humbani Tuhan Naibata ai. Nini ijon atene bani pengalaman ni si Musa ai, bani na turun ia hun dolok Sinai ai, nini ididah bangsa ai ma marsinalsal do sisik ni bohini. Artini ijon idah hita, ketika Musa ini yang sudah bersama Tuhan selama 40 hari di atas Bukit Sinai itu, kedekatan Musa terhadap Tuhan di atas bukit itu, akhirnya sifat ni Tuhan, bahkan wibawa bohi ni Tuhan ai, hatahononta tene, wajah ni Tuhan ai, gabe terpancar do ai, nini ijon, marsinalsal do sisik ni bohi ni si Musa ai. Ya, jadi marhitehon ni na marsinalsal bohi ni si Musa ai, sisik bohi ni si Musa ai menggambarkan bohi ni Naibata, wajah ni Naibata ai terpancar humbani si Musa. Anggo isobut bani ambilanta on, gabe mabiar do bangsa ai pajumpah pakon ni si Musa. Ya, padahal sasintongni halani pemahaman do on bani sidea. Halani anggo adong na pajumpah bohi pakon ni Naibata, mate do halak na ganup pajumpah bohi pakon Naibata, sehingga mabiar sidea. Padahal na sasintongni Naibata anggo bani ambilan partonggoan kan isobut, Tuhan itu adalah roh, Tonduy do Naibata, sehingga ibagas hadohoran ni si Musa pakon ni Naibata na sasintongni, ijai do Tonduy ni Naibata ai marianan bani si Musa, sehingga halak na legan ai mangidah bohi ni si Musa ai marsinalsal songon bohi ni Naibata. Ya, jadi memang setiap orang-orang yang dekat dengan Tuhan, maka wajahnya itu akan memancarkan bohi ni Naibata do ai. Setiap orang yang dekat dengan Tuhan itu, maka setiap perilakunya, perbuatannya, tindakannya, bahkan wajahnya juga memancarkan wajah Tuhan. Itu makanya ketika Mother Teresa melayani di India, orang-orang India mengatakan, "Wajah Yesus kulihat di muka daripada wajah Mother Teresa." Halak na dohor ai hape hubani Tuhan Naibata, terpancar do hujai wajah ni Naibata. Ase ulang ambati hita bapa inang anggo dohor inang on hubani Tuhan. Halani akan terpancar wajah Tuhan daripada inang ini kalau dia dekat dengan Tuhan. Ulang adong na mangambati niombahta dohor hubani Tuhan Naibata, karena akan terpancar wajah Tuhan dari wajah mereka. Perilaku mereka, perbuatan mereka juga akan memancarkan kemuliaan Tuhan karena mereka dekat dengan Tuhan. Anggo daoh-daoh humbani Tuhan, tontu homa dohor-dohor ma i hubani sibolis. Ya, karena ada sebaliknya kan ada terjadi. Anggo dohor hita hubani Tuhan, pasti wajah Tuhan itu akan terpancar dalam diri kita. Kalau kita dekat-dekat dengan sibolis, maka wajah sibolis itu juga terpancar kepada kita. Ai do anggo dohor do inang hubani Tuhan, kan wajah yang damai, wajah na lembut. Ai do na terpancar hubani inang on, anggo dohor do ia hubani Tuhan. Tapi coba bayangkon hita misalnya anggo sahalak bapa na lang dohor hubani Tuhan, mangidah bohini tumang pe domma mabiar. Aduh, mangidah bohini, apalagi mangidah parsahapni kan, anggo lang dohor ia hubani Tuhan Naibata. Tapi on ma hape, marhitehon na ididah ni bangsa ai panorang ai, wajah daripada Musa itu dipenuhi dengan sinalsal hamuliaon ni Tuhan Naibata. Mungkin halani hamuliaon ni Tuhan Naibata ai gabe mabiar sidea, tapi ambilan on laho patugahkon i tongah-tongah ni goluhta on, bahwa orang-orang yang dekat dengan Tuhan akan memancarkan wajah kemuliaan Tuhan lewat hidupnya, lewat apa yang dia lakukan i tongah-tongah ni kehidupanni. Ase on ma na mendorong kita, mari kita dorong anak-anak kita dekat dengan Tuhan, supaya wajahnya dan perilakunya, bahkan apa yang dia perbuat itu mencerminkan kemuliaan daripada Tuhan. Kalau anak-anak kita zaman sekarang ini tidak dekat dengan Tuhan, lalu lalap i tongkrongan dokahan kan. Aha do kata, mulak hu rumah jam 4, puho jam 2 siang, attiga be dong panorang ni dohor dompak Tuhan Naibata. Kapan terpancar wajah Tuhan itu melihat kehidupannya dari perilakunya? Tapi justru firman Tuhan ini mengajarkan supaya anak-anak kita, bahkan kehidupan kita ini memancarkan wajah Tuhan. Marilah selalu membangun kedekatan dengan Tuhan Allah. Songon si Musa ai na dohor hubani Tuhan Naibata, wajahnya memancarkan kemuliaan Tuhan, sonai do halak na dohor homa hubani Tuhan Naibata. Nah, jadi on ma tugas ni PMJ na baru on tene. Atap na piga persen pe na hadir marminggu tahun na lewat in. Tapi tanggung jawabta ganup do ai supaya semua orang dekat dengan Tuhan. Kalau sudah dekat dengan Tuhan, akan memancarkan kemuliaan Tuhan. Kalau sudah dekat dengan Tuhan, aha pe siranggihononta, aha pe sihorjahononta i tongah-tongah ni kuria on, anggo domma dohor hita ganup hubani Tuhan, tidak ada yang sulit di situ. Rapat pe lang porlu dokah-dokah be. Halani lang porlu berdebat be, pala ija dokah-dokah be. Halani domma memancarkan kemuliaan Tuhan haganupan. Lang porlu be ija isahapkon, na lang porlu sisahapkonon. Ai kan gati hita mansahapkon na so porlu sisahapkonon sidokahan bani parrapotan ai, lang mansahapkon na porlu. Karena belum hatahononta memancarkan wajah kemuliaan Tuhan, tapi kedekatan dengan Tuhan, di sana kita menentukan, itu menentukan apakah hidup kita, apakah wajah kita, dan apa yang kita lakukan dalam kehidupan ini memancarkan kemuliaan Tuhan. Ai ma na parlobei bani ambilanta on atene. Na paduahon bani ambilanta on, ketika bangsa Israel itu melihat wajah Musa yang penuh dengan kemuliaan, mabiar tumang do sidea. Ya, janah tontu anggo mabiar do sidea, lama-lama mandaoh do sidea humbani si Musa. Karena itu Musa, hatahononta tene, ase ulang mandaoh sidea, age pe memancarkan wajah kemuliaan do. Ase ulang mandaoh halak on, nini ijon atene, ibaen do tudung-tudung na marrungkub bohini. Ya. Kelebihan do sasintongni ai bani si Musa. Karena dia memancarkan wajah kemuliaan Tuhan. Tapi itu justru membuat bangsa itu ketakutan. Membuat bangsa itu semakin menjauh. Halani ibaen do tudung-tudung ase ulang mabiar halak on. Halani anggo domma daoh, naha laho padaskon hata ni Tuhan hujai. Anggo domma itadingkon ia naha ma mangajari bani hata ni Naibata. Halani ai ibaen do pendekatan. Tontu sada bentuk pendekatan do on homa bani jaman on atene. Ya, sada bentuk pendekatan na ibaen hita on. Ai ra do anggo lalap i gareja on do hansa ipaima hita, ra do lang ro jolma hu gareja, kan na i do. Halani ai ra do sipata maningon ibaen pendekatan. Lang jumpah i gareja on hasomanta bapa, jumpahkon hita misalni i kode kan. Itu kan metode, ai anggo ninta i kode do au, i gareja do au, gareja do porhanger hujai do ninta kan. Ra do ididah lalap hamulianta ai. Bahkan mereka mengidah, au pardosa do au, lang talup au roh hu gareja, mungkin bisa seperti itu. Tapi mari kita memberikan pendekatan. Mari kita melakukan strategi. Ya, bila penting, alo. Anggo mendekati bapa on kan agak susah do anggo maningon i gareja on do asa hita. Sipata ibagas partumpuan ni sidea ai do. Ya. Sonai ma metode na ibaen ni si Musa ai. Dia pakai aha do carangku ase boi hudekati, supaya mereka tidak menjauh, supaya aku bisa menyampaikan firman Tuhan, ase boi padaskon tonah ni Naibata ai hu tongah-tongah ni bangsa on. Dia memakai strategi. Tontu strategi na sonon ma homa na porlu sipakeonta age i tongah-tongah ni kuria on, age i tongah-tongah ni keluarga, Ai anggo lalap do ihatahon hita misalni hubani niombahta, ahu do bapa ijon, ahu do sitangihonhon ijon, ra do gabe mandaohon niombah in, kan nai do. Tapi mari kita pakai segala strategi, sonaha ase das hata ni Naibata ai. Ase ondos titah ai hu tongah-tongah ni bangsa ai, ase ondos titah ai hu tongah-tongah ni niombahta. Mari seperti Musa itu, kita pakai segala strategi bagaimana mereka supaya mereka bisa mendengarkan firman Tuhan, bahkan mangkagoluhkon hata ni Tuhan ai i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Bahkan on do na gati isobut atene, kita tidak hanya menunggu bola, tapi mari sampai kepada tahapan menjemput bola. Itu sebuah strategi. Tontu on ma homa na iarapkon marhiteihon na dob lengkap haganup kepengurusan i tongah-tongah ni kuriata GKPS Depok on. Mari pakai strategi supaya firman Tuhan itu bisa disampaikan kepada jemaat kita. Anggo Musa memakai strategi nongkan ai, ase ulang mabiar, ase ulang mandaoh, ibaen tudung na marrungkupi bohini. Itulah strategi. Tapi hita pe ibagas kepengurusan na baru i tongah-tongah ni kuria on, mari kita pakai segala strategi bagaimana supaya firman Tuhan itu bisa isampaikon i tongah-tongah ni kuriata on. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Na parpudi, halani domma panorangni, domma madokah panorangta on i gereja on. Na parpudi ijon idah hita nini atene, tiap marsahap si Musa dompak sidea ibaen do parrungkub, tapi anggo mandompakkon Jahowa nini padao do parrungkub ai. Artini ijai idah hita dalam rangka mamboban bangsa on do ase ibaen parrungkub ai, hape sasintongni lang porlu nami parrungkub ai, tapi anggo mandompakkon Jahowa nini, totap do ipadaoh parrungkub ai. Ibuka do dirini, ibuang do haganupan parrungkub-parrungkub ai menghadap Tuhan Naibata. Halani bahat do na boi marrungkupi hita, ase lang pajumpah pakon ni Tuhan Naibata. Sadari on pe laho marminggu hita, tujuanta kan laho pajumpah pakon ni Tuhan do marhiteihon ni parmingguan on. Amen. Ai do kan? Lang laho pajumpah pakon ni sahuta tumang sadari on. Lang laho pajumpah, atap pe atau laho mangidah pelantikan tumang hita sadari on. Tapi hita sadari on roh hujon laho pajumpah pakon ni Tuhan Naibata. Tapi bagas na sihol pajumpah hita pakon ni Tuhan Naibata, bahat do parrungkub-parrungkub na boi mangambati hita, ase lang pajumpah hita pakon ni Tuhan Naibata. Ai do ase anggo ambilan i partonggoan, ibuka hita ma ganupan parrungkub-parrungkub ai. Ase betul-betul parjumpahta ai, songon parjumpahan ni si Musa pakon ni Tuhan ai, ipadaoh haganupan parrungkub ai. Ibagas pardalanan ni goluhta on, bahat tumang do parrungkub-parrungkub ai. Boi do halani aha do, kemewahan ni Jakarta on, ai gabe marrungkupi hita, gabe lang saut pajumpah pakon ni Tuhan Naibata. Tapi on ma sipadaohonta. Ya boi do halani parnaboritan, ai pe boi do marrungkub hita. Boi do halani pergumulan na idompakkon hita, gabe lang pajumpah hita pakon ni Tuhan Naibata. Tapi Musa nini ijon, ipadaoh ma parrungkub ai anggo pajumpah ia pakon ni Tuhan Naibata. Anggo laho manjumpahkon Tuhan ma ia, ipadaoh ma ganupan parrungkub ai. Atap aha pe ai, itu bisa menghambati kita untuk tidak bertemu dengan Tuhan. Tapi padaoh hita ma haganupan parrungkub-parrungkub ibagas goluhta on, na boi mangambati hita pajumpah pakon ni Tuhan Naibata. Sodap do pajumpah pakon ni Tuhan Naibata. Wajah Tuhan akan terpancar kepada kita. Sifat Allah akan terpancar dalam diri kita. Sukacita, kebahagiaan, hatuahon, ai do homa na terpancar bani dirinta on. Ai ma anggo pajumpah do hita pakon ni Tuhan Naibata. Ai do ase iajarhon hubanta, pagi sogot girah tumang, paima mangkorjahon haganup lahoanmu ham, parlobei ma pajumpah ham pakon ni Tuhan Naibata. Ada kekuatan, ada sukacita, anggo pajumpah hita pakon ni Tuhan Naibata. Tontu ambilan on ma paingatkon banta, atap aha pe na gabe panrungkub, aha pe na gabe panutupi ibagas pardalanan ni goluhta on, ase lang pajumpah hita pakon ni Tuhan Naibata, padaoh hita ma ganupan ai, buka hita ma ganupan ai, halani sodap tumang do anggo pajumpah hita pakon ni Tuhan Naibata. Hamuliaon ni Tuhan, kebahagiaan, sukacita, dame ai jumpah i tonga-tonga ni goluhta on. Ai ma anggo pajumpah boi tongtong hita pakon ni Tuhan Naibata. Amin. Martonggo ma hita. Tarima kasih pakon puji-pujian ma sombahkonon nami hu Bamu Tuhan. Bani na dob ijalo hanami hataMu, ase manggoluh tongon hanami humbani hataMu, aturan na humbaMu i tonga-tonga ni goluh nami. Bahkan totap ihaporluhon hanami marparsaoran pajumpah boi pakon ni Ham. Ase dong malas ni uhur bannami, bahkan halak pe mangidah marsinalsal ma tongon sondang na humbaMu i tongah-tongah ni pargoluhan nami. SondangMu marsinalsal bannami Tuhan, ai ma itontuhon marhiteihon ni kedekatan nami hu Bamu. Tarima kasih ma bani hataMu, janah in ma homa na memotivasi hanami ase totap hanami tongtong padohorhon diri nami hu Bamu. Age pe ibagas sura-sura nami dohor hu Bamu adong do pangambati, adong do tudung-tudung na boi mangambati hanami. Tapi ipadaoh hanami ma tongon in hun tongah-tongah ni ganup pargoluhan nami Tuhan. Ase marhite na sonai ai mengalir ma sondang na humbaMu ibagas kehidupan nami, sehingga adong malas ni uhur, kebahagiaan, kekuatan bannami ibagas na mandalani ari-ari ni goluh nami on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, panorang on itonggohon hanami do haganup kuriaMu, ase Ham ma na marpasu-pasu bani kuriaMu GKPS Depok on Tuhan. Ibotoh Ham do aha na iporluhon sidea, janah Ham do Tuhan na markuasa laho pasautkon haganup na isurahon ni sidea. Ibotoh Ham do homa Tuhan haganup pergumulan na idompakkon ni pagori ni kuriaMu, ase Ham ma homa na hadir laho mangurupi sidea. Iboban hanami hu Bamu i rumah, na irawat i rumah sakit, bahkan na ibagas proses pemulihan. O Tuhan Naibata Bapa nami, roh ma Ham Tuhan manjamah, pamalumkon sidea marhite kuasaMu. Pasu-pasu Ham ma haganupan tambar na pinahan ni sidea, sonai homa Tuhan Ham na mambere hikmat hubani sipanambari, ase haganupan proses na idalani hinaholongan nami na ibagas parnaboritan in, marhite kuasaMu Tuhan, jumpahan hamalumon ma sidea. Itonggohon hanami ge orang tua nami na dob lanjut usia, na lang boi riap pakon ni hanami beribadah halani hatuaon ni sidea, Ham ma homa na manjamah angkula, tarlobih haporsayaon ni sidea Tuhan, ase toguh janah totap marpangarapan hu Bamu tumang. Sonai homa Tuhan itonggohon hanami do haganup niombah nami, atap ija be pe sidea panorang on, age na rap pakon ni hanami, sura-sura nami haganup niombah nami in dohor hu Bamu Tuhan, ase isondangi Ham tongtong uhur pakon pikiran ni sidea, sehingga niombah nami in Tuhan, gabe niombah na pamalas uhur ma in bannami, tarlobih na gabe pasangapkon goranMu. Itonggohon hanami hu Bamu homa Tuhan, age haganupan kepengurusan na dob terpilih i tongah-tongah ni kuriaMu on, janah domma ibere tugas tanggung jawab, ase Ham ma na marpasu-pasu bani sidea. Patubuh Ham bani sidea Tuhan semangat, anggo boi ihorjahon sidea in ibagas na jenges, sada kebanggaan in bani sidea, sehingga gok semangat tongtong sidea laho mangidangi Ham, marhiteihon ni tanggung jawab pangidangion na ipaondos Ham bani sidea. Tarlobih Tuhan, pimpinan majelis jemaat na dob ilantik janah domma iondoskon tugas sadari on bani sidea, Ham ma na marpasu-pasu bani sidea, tambah-tambahkon Ham ma rejeki bani sidea, ase lambin margogoh sidea tongon laho mambobahon kuriaMu on domu hubani na hinarosuhkon ni uhurMu Tuhan. Ronsi keluarga pe bere Ham tongtong malas ni uhur bani sidea, niombah inang ase dihut mendukung Tuhan bani ganupan pelayanan ni keluarga, juak-juakmu sadari na dob ilantik sadari on i tongah-tongah ni kuriamu. Sonai homa age haganupan Tuhan kepengurusan, boi ma sauhur sapikiran hanami haganupan mandalankon pangidangion i tongah-tongah ni kuriamu on. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, haganupan rencana nami, pribadi, keluarga, ronsi haganup program i tongah-tongah ni kuriamu saminggu on, ipaondos hanami ma hubani kuasamu, janah mardalan ma haganupan in ibagas na torsa, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus, paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani 1 Kronika 16 ayat 29. Bere ma bani Jahowa hamuliaon ni goranni, boan ma galangan, anjaha roh ma nasiam hu lobeini, sombah ma Jahowa marpakeian na mapansing. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah mangondoskon galangan hita, puji hita Tuhanta marhitei doding Haleluya nomor 457, ayat 1 pakon 2, marhitei lima ruti. Marhitei lima ruti dua deke, hita muji Jesus do ganupan na roh i, dob itonggohon, ipartopik use, lanjar ibagion bai sidea i. Bosur ma 5.000 halak, anjaha dong ope suleni. Dob ipatupu ganup teba-teba, dong ope 12 batei. Ayat 2, usih sonin. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus i. Jumpahan goluh na marlobi-lobi, asal ma tongtong hita bujur ijin. Roh ma hita irikkon Tuhanta, Ia na tong sibalosanta. Seng ipaturut hita on gayuran, tong do iparorot ase sai sonang. Iulaki hita use humbani ayat 1 tene. Marhitei lima ruti dua deke, hita muji Jesus do ganupan na roh i, dob itonggohon, ipartopik use, lanjar ibagihon bai sidea i. Bosur mangan 5.000 halak, anjaha dong ope suleni. Dob ipatupu ganup teba-teba, dong ope 12 batei. lanjar ibagihon bai sidea in. Bosur mangan 5.000 halak, anjaha dong ope suleini. Dob ipatumpu ganup teba-teba, dong ope 12 batei. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus in, jumpahan goluh na marlobih-lobih, asal ma tongtong hita bujur ijin. Roh ma hita irikkon Tuhanta, Ia ma tong sibagosanta. Seng ipaturut hita on gayuran, tong do iparorot ase sai sonang. Iulaki hita humbani ayat 2, usih sonon do. Usih sonin do hita tinobusni, na dob porsaya bani Tuhan Jesus in, jumpahan goluh na marlobih-lobih, asal ma tongtong hita bujur ijin. Roh ma hita irikkon Tuhanta, Ia ma tong sibagosanta. Seng ipaturut hita on gayuran, tong do iparorot ase sai sonang. Roh ma hita irikkon Tuhanta, Ia ma tong sibalosonta. Roh ma hita irikkon Tuhanta, Ia ma tong sibalosanta. Seng ipaturut hita on gayuran, tong do iparorot ase sai sonang. Riap ma hita jongjong. Ondoskon hita ma galanganta hubani Tuhan Naibata, martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapanami pardear layak, janah na unjah hubannami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Dame hasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horjanami das hubani sadari on. Sonari ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja na dob pinasu-masuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujionnami hu Bamu. On pe ise jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Marhitei diatei tupa roh do Ahu, Tuhan. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai napapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tonga on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobei Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada Laho ma nasiam, janah ulang ma surut ringgas ni uhur nasiam, hinsah ma ibagas Tonduy, sirsir ma mambalosi Tuhan in. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan. Salom ma banta haganupan, salam hita kiri kananta, padas hita selamat hari Minggu hubanta. Tungkin nari marsalam i lobei do hita, na parlobei holi sipangidangi dob posiai, ipangindo hanami inang praeses holi mendampingi Bapak Praeses, dob posiai pimpinan Majelis Jemaat periode 2020-2025 pakon keluarga, baru pimpinan Majelis Jemaat 2025-2030 pakon keluarga. Hubanta ganupan kuria, malas do uhurta halani GKPS Depok itodoh Tuhan na gabe pelayanan pertama ni Bapak Praesesta i Distrik 7 on. Malas uhurta, bere hita tepuk tangan lobei, selamat datang hubani Bapak Praeses. Jadi hubani nasiam Bapak Praeses pakon inang Praeses, halani tiba-tiba do on. Jadi non ma hanami, halani anggo dong tugas-tugas sebelumni, pasti do ipersiapkon Depok on homa laho menyambut Praeses. Tapi halani non ma, malas ma uhur nasiam, Bapak Praeses pakon inang Praeses, selamat melayani di Distrik 7, tak piga dokah pe ai, tidak akan pernah menjadi halangan untuk memberikan yang terbaik. Ase ulang ragu hita, Bapak Praeses on ai ma adek ni Bapak mantan Praeses Jameldin Sipayung. Ai do kan? Ai do, anggo diingat hita Bapak Praeses sebelum Pendeta Riki, Bapak Pendeta Jameldin Sipayung, adekni ma. Jarang do sonon kakak adek, abang adek, praeses bani sada tempat. Jadi pasu-pasu luar biasa do on hubani nasiam. Tarima kasih, tarpuji ma Tuhan. Nai ma dope hanami salam hita ma hu lobei. Jadi sipangidangi Bapak Praeses pakon inang Praeses, nasiam ijon pakon ni PMJ 2020-2025 pakon keluarga. Bani nasiam baru PMJ na baru ijon pakon keluarga.